Дала кхелла хьукма дойла-кх цунна. Тахана вайна вуй ешар? Тахана вуй ешар? Тахана наной белхийта цара эрскан бийшина, нехан наной белхийта. Пока другие матери оплакивают своих погибших сыновей, Хеда Мударова стыдится своего, Магомеда Магомадова. Он в числе бандгруппы, которая в ночь с 3 на 4 декабря совершила вылазку в Грозный, был уничтожен чеченскими правоохранителями. Родителей и членов семей всех 11 террористов пригласили на обязательную процедуру опознания. Шу нах хьуьнан чу ду, Ӏедало хьийзина бахана бу буй? Ӏедало шуьга ламаз ма де баьхна бахана буй шу бераш? ХӀо Ӏедало шуьга дона шайн зударшна тӀе хӀума ма йогӀа аьлла дахана дуй шу бераш? Муьлхачу хӀуманна тӀехь ницкъ бира шуна, шу берашна хӀо Ӏедало? ХӀун бегӀар шуьга вониг, шу бераш хьуьнан чу дан хӀо Ӏедало хӀун бахара шу? Вай паччахь бусалба вуй? Вай бусалба а волуш, Дала вайна тӀе хӀоттийначу паччахьо бохург дан декхаллахь дуй шу? Шу бераш дуй и дан декхаллахь? Царна ахча а делла, уьш бахкийтина волуш дона Умаров Докки ваша Ахьмад са, цара баьккхинарг боккха толам бу боху. Шуна хӀун хета? Цара баьккхинарг толам хетий шуна? Бандитская вылазка привела к тому, что 14 семей остались без кормильцев, 36 человек ранено. Совершив тяжкое преступление против всего общества, эти люди опозорили свой род. Таханлерчу дийнахь дона, и болх оцу шайн бераш бича дона, бакъдерг алийша дона. Оха паччахьна хьалха, хӀокху къоман хьалха юьхьӀаьржа дуй те? Устаз, ларбелла эггала. Муха дац тхо юьхьӀаьржа? ХӀара къам дона, хьажал таханлерчу дийнахь, вай паччахьо хӀун боху? ХӀора юьртахь маьждигаш ди цо вайна. Хьуьжарш йи цо вайна. Бераш Ӏамадо школа, хьафизовш йи цо вайна. ХӀора дийнахь телевизор чохь кхайкхош ду цо вайга. Къаьркъа ма малхьара аш, сигаьрка ма озахьара аш, шайн зударшна дола дахьара аш, зударшна тӀе хӀума йохахьара аш. Цара хӀун боху шаьш арадовлуш, яьккхинчу съёмки тӀехь боху цара. Вай йижаршна, бусалба йижаршна дона, тӀе куьйгаш кхийдош, йолхаш леладан ца буьту, цундела и дӀадекъа доьлхуш ду шаьш боху. ТӀе куьг кховдийна, йолх ца леладайтина, зудчун яц цунна лело луучун, леладойтуш ду кхуьш. Йолх леладе бохуш, деш. Леладе бохуш, дуккха деш, цо иймане балийна бу-кх вай зударий. Тахана со сайн кӀант ойла еш яцарх, везан Дела, цигахь волу нехан стаг ма Ӏовжа вахьарх цо бохуш. Дог гуш вега Дела ву-кх. Ма дуккха хӀума ду-кх цо лелош дерг, и волу хьеца юкъа бохуш, со йолчу дийнахь таханлерчу дийнахь. Уьш дӀабигина волу верг вуй, церан вежарий цӀахь бу, сан вежарий уьш Ӏоьхкуш бу. ТӀаккха хьан вежарша тахана даьккхинарг гӀазот хетий хьуна? Дера ца хеташ. И гӀазот хилча шичаьрга хӀунда ца даьккхина цо? Сан вежарша шига ца даьккхина. Дала кхел йойла боху. Уьш лебина, уьш бига-бига, царна тӀехь цаьрга и дайтинчунна, уьш хьахьовсийначунна, иза буха бисинчарна гӀазот муххале дац, Дала кхел йойла ду-кх аса. Если бы родители и родственники в своё время интересовались, чем занимаются и с кем общаются их дети, подобных случаев можно было бы избежать, уверен Апти Алаудинов. Попытка нападения на процветающий и спокойный город — это всего лишь отработка денег. Вербуя и посылая на смерть молодых людей, террористы руководствуются только одним принципом — посеять панику, уверен правоохранитель. Разговоры о джихаде в этой ситуации не выдерживают никакой критики. Священной войны не может быть там, где плачут женщины и дети. И дийнан неӀ литта хилийла, тахана хӀара новкъаш баьккхича. И динчарна, хӀара вай мохк ийна динчарна Дала кхел хьукам дойла эр ду, вай эр дара вай царна. Цхьа нохчийн нана ца елха оха дийр доцу хӀума дац. Шу бехк бац. Вай Дела, дог гуш верг Дела ву. Тахана и беллачу кӀентарийн наношна, йижаршна хьалха, эцу гуре хьалха, вай паччахьна хьалха тхо юьхьӀаьржа ду-кх. Дала кхел йойла-кх и динчун, и дайтинчун, и бисинчарна Дала кхел йойла-кх. Умаров хилийла, и милла хилийла, вайн бен яц иза. Рамзан Кадыров не раз заявлял, что человеческая жизнь для него превыше всего, и главная задача — спасти хотя бы одного человека. Этих людей, которые более 4 лет находились в федеральном розыске, не раз призывали оставить преступный путь и начать мирную жизнь. Тем более, что Чечня признана всем миром как регион, где сохраняется и укрепляется ислам. Руководство региона призывает жителей республики к служению Всевышнему. ХӀора Делан денна оцу паччахьо тхуна беш болу хьехам муха бу? Цо тхоьга хӀун боху? Цхьа кӀант дийна а висина, цхьа нохчи дийна а висина, цо шен нанна дола дичахь, йишина дола дичахь, шен хӀусамнанна дола дичахь, цо шен доьзал дона, бусалба дино, шарӀо ма боху цо кхиичахь, нохчийн къоман хуьлуш берг пайда бу шуна, цхьаъ кӀелхьарваккха хьажалаш бохуш, хӀокху хене валлалц, гӀагӀинцнехь и массаьрга и дӀадалгӀуш кху хене ваьлла. Хезаш дуй? Ду. Даже уьш хьуьнан чу бахчу хенахь, и дийна хьавало хьовсалаш, и дийна араваккха хьовсалаш боху тхоьга дегӀа деш. Валлахь, даим дуьйцуш ду-кх цо. Хьажахь, Оха шу доьзалш дон цхьаъ ваьккхина, кӀелхьара ваьккхича, гӀуллакх ду шуна боху. Шу доьзалш охьа хойшина шаьш новкъа бовлий деш долу къамел хӀун ду? Цхьаъ вина, хьажа, чу бохуш яьккхина запись ю телевидение. ГӀала чу а боьлла, минутка яьлча, Дала мукъалахь хӀара гӀала сийна цӀарах хьала ягор ю-кх вай. Хьажа. Не, и Дала яга яйтар, ца яйтар, иза хӀетте-ветте Делан болх бу, ну церан дог, церан ойла хӀун ю, хьажа. Миска нах охьа а хойшина, оцу мискачу нахана дон чу баха меттиг хилла, царна неӀ сискал а хилла, царна чу баха маьждиг хилла, церан дог дика а хилла, церан гӀуллакх таделча, уьш воккхавина ца волуш, Ӏа вай паччахь. Хьуьн чохь болчеран ойла муха ю? ХӀорш дика Ӏаш бу, хӀорш муха Ӏойтар бу уьш? ХӀинца вай хӀара гӀала а яго еза, вай кханара вон болх бан беза кхара. И юха церан дог. ШайтӀа ду-кх церан кийрахь долуш. Ара а дойла, ларъеш ерг ма-дарра дерг дийца, шу паргӀато ю. Шу дон, ас нехан дай-наной доллушехь, тӀаккха а шу паргӀато лар ю оха. ХӀунда ларъеш ю? Оцу паччахьо ларъеш ерг шу паргӀато хӀун ю? Хьажа, шу арадойла, шайн чуьра арадойла, асфальт тӀехула дӀа а дахана, цхьанна ког ца бехбеш, шайн ойхьаза миччанхьа дӀадоьлху шу. ХӀора юьртахь маьждиг ду шу, маьждиг чохь йовха ю шу. Шу чохь Ӏаш долчу меттехь хӀора юьртахь газ ю, свет ю, хи ду. Шун массо а хӀумане хьажа бохуш, шуна тӀедиллина Ӏедал ду. Оцу кепара тӀаккха а хьоьгуш. Шу шел ма лахьара, шу мац ма лахьара, шуна хало ма хилахьара бохуш, къахьоьгуш волчу паччахьан ямартло йина болу хӀара санна болу нах бац. Соьга хаьттича, Делан неӀалтал царна хьалха хир долуш хӀума дац. И Делан неӀалт хуьлу боху ас. Уьш галбаьхначарна уггар хьалха а хуьлу, и ахча делла уьш кхуза бахкийтина волчу Умаров Ахьмадна а хуьлу, шен Делан, оцу Дала неӀалт хуьлуьйтийла цунна, везан Дела. Дала дон, цкъа а цкъа цунех дон балгӀера ма воккхийла, иза а цуьнан гергара мел верг. ХӀара болх арабаьккхина лелаш верг. Эти преступники принесли горе в дома десятков семей, изменив жизнь многих людей и навсегда покалечив судьбы детей. И сегодня родные террористов не знают, чем искупить вину своих сыновей. Главе республики, что бы вы хотели сказать? Чеченскому народу? Мне, честно говоря, совесть не позволяет. Мне стыдно перед ним. И перед народом, перед всеми стыдно. Вот чтобы эту картину не повторить, я бы 100 раз умер бы. Исмина Гацаева, Руслан Яхьяев, Ибрагим Налаев. Новости.